Sur la plaine du soir, le feu de joie met des ramures de cerf en furie. Tout le vallon s'étend, sur son dos caracole un léger zéphyr. L'air s'affine en cristal sous la fumée, comme un œil de chat jaune et triste. Moi, dans mes yeux, je me promène par le feuillage qui s'en va le long des rives. Il me revient des choses essentielles, ritournelles de ritournelles. Parmi l'arrière-soir peuplé de joncs, Federico, curieux que j'ai ce nom. Le soir a dit « Je suis altéré d'ombre ». La lune a dit « Moi, d'étoiles brillantes ». La source cristalline veut des lèvres et des soupirs, le vent. Mais moi, j'ai soif de parfums et de rires, soif de chants nouveaux, sans lune et sans iris et sans amour défunte, soif d'un chant matinal qui troublerait les eaux dormantes de l'avenir, emplissant d'espérance leurs ondes et leurs fanges, soif d'un chant clair et pacifié, plein de riches pensées, vierge de peines et d'angoisses et vierge de tout rêve, d'un chant sans chair lyrique, envahissant de rire le silence, essaim de colombes aveugles lâchées dans le mystère, d'un chant qui percerait l'âme des choses et l'âme des rafales pour se résoudre enfin dans la joie du cœur immémorial. La Lola chante des saetas. Les jeunes toreros font cercle et le petit barbier à sa porte suit le rythme avec la tête. Entre le basilic et la verveine, la Lola chante des saetas. Cette Lola même qui se mirait tant dans le bassin. La Carmen s'en va dansant le long des rues de Séville. Elle a les cheveux tout blancs et brillantes les pupilles. Tirez les rideaux, les filles. Sur sa tête s'enroule un serpent jaune, tandis qu'en rêve elle danse avec les galants du temps jadis. Les rues se sont dépeuplées. Dans les lointains on devine des chœurs andalous en quête de leurs anciennes épines. Tirez les rideaux, les filles. Presse ta bouche pourpre sur la mienne, étoile, la gitane. Et sous l'or solaire du grand midi, je mordrai à la pomme. Par les verts oliviers de la colline, il est une tour mort qui rappelle le teint de ta peau brune, fleurant miel et aurore. Ton corps brûlé au soleil me dispense le divin aliment qui fait fleurir le cours d'eau apaisé et s'étoiler les vents. Pourquoi t'es-tu livrée, lumière brune? Pourquoi m'as-tu donné rempli d'amour ton sexe de lys et la rumeur de tes seins? Serait-ce pour mon air si triste? Ô ma lourde démarche! Ou si ma vie t'a fait pitié, qui a chanté ce fan?
Pourquoi n'as-tu préféré à mes plaintes les cuisses en sueur d'un saint Christophe campagnard, lente dans l'amour et superbe? Danaïde des voluptés, tu es un sylvain féminin dont les baisers ont le parfum des blés grillés par le soleil. Obscurcis-moi les yeux avec ton chant, laisse ta chevelure s'épandre solennelle comme un voile d'ombre sur la verdure. Rougis pour moi de ta bouche sanglante tout un ciel d'amour où sur un fond de chair luit la violette étoile des douleurs. Mon Pégase andalou est le captif de tes yeux ouverts. Il s'envolera dolent et pensif lorsqu'il les verra morts. Quand tu ne m'aimerais pas, moi je t'aime pour ton regard sombre ainsi que pour sa rosée l'alouette aime le jour nouveau. Presse ta bouche pourpre sur la mienne, étoile, la gitane, et laisse-moi sous le feu de midi mordre à la pomme. La mort entre et sort de la taverne. Passent des chevaux noirs et des gens bizarres sur les profonds chemins de la guitare. Il y a une odeur de sel et de sang de femme dans les jasmins fébriles de la grève. La mort entre et sort et entre, la mort de la taverne. Dans la nuit du jardin, 6 gitanes, vêtues de blanc, dansent. Dans la nuit du jardin, couronnées de roses de papier et de tubéreuses. Dans la nuit du jardin, leurs dents de nacre rehaussent l'ombre brûlée. Et dans la nuit du jardin, leurs ombres s'allongent et arrivent au ciel, violettes. Il est resté mort dans la rue, un poignard dans la poitrine. Personne ne le connaissait. Comme elle tremblait, la lanterne. Mère. Comme elle tremblait, la lanterne de la rue. C'était à l'aube. Personne ne put se pencher sur ses yeux ouverts à l'air dur. Il est resté mort dans la rue, un poignard dans la poitrine, et personne ne le connaissait. Commencent les larmes de la guitare, se brisent les coupes du petit jour. Commencent les larmes de la guitare. Inutile de l'arrêter, impossible de l'arrêter. Elle pleure, monotone, comme pleure l'onde, comme pleure le vent sur la neige. Impossible de l'arrêter. Elle pleure pour des choses lointaines. Sable du sud brûlant qui appelle des camélias blancs. Elle pleure la flèche égarée, le soir sans lendemain et le premier oiseau mort sur la branche. Ô guitare, cœur blessé par 5 épées.
de ma chambre, j'entends le jet d'eau. Un doigt de la treille et un ray de soleil désignent le lieu où est mon cœur. Sur la brise d'août s'en vont les nuées. Moi, je rêve que je veille au cœur du jet d'eau. Ne crains pas le regard errant. Dors. Ni le papillon, ni la parole, ni le rayon furtif de la serrure ne t'atteindront. Dors. Comme mon cœur, comme lui, mon miroir. Jardin où l'amour m'espère. Endors-toi sans crainte, mais réveille-toi quand mourra le dernier baiser de mes lèvres. Je pars pour un long voyage. Sur un miroir d'argent, je trouve, bien avant qu'il ne fasse jour, la mallette et les effets dont j'aurai besoin dans ces terres étranges et dans les jardins des théories. Pauvre et tranquille, je veux visiter le monde extatique où vivent toutes mes virtualités et mes paysages perdus. Je veux entrer, froid mais lucide, dans le jardin des graines qui n'ont pas fleuri et des théories aveugles, en quête de l'amour que je n'ai pas eu, mais qui était à moi. J'ai cherché durant de longs jours dans tous les miroirs de ma maison le chemin qui conduit à ce jardin merveilleux, et à la fin, par un pur hasard, je l'ai trouvé. J'avais essayé à cet effet divers procédés. Par exemple, je m'étais mise à chanter en m'arrangeant pour maintenir sur l'air ma voix longue et tendue, mais les miroirs demeuraient silencieux. Je m'étais livrée à des géométries compliquées avec le mot et le rythme. J'avais empli les yeux d'argent de mes larmes, j'étais même allée jusqu'à mettre un abat-jour à la petite lampe qui éclaire la grotte de ma tête, peine perdue. Par un matin voilé, alors que j'avais rejeté comme impossible le projet de voyage et que je me trouvais libre de soucis et de jardins invisibles, j'étais allée me peigner devant un miroir. Et, sans que je lui eusse rien demandé, sa large face d'argent s'emplit d'un zigzag de chants de rossignol, et des profondeurs du teint surgit la formule claire et précise, formule qu'il m'est interdit, naturellement, de révéler. J'entreprends avec sérénité ce voyage, et bien sûr, je m'en lave les mains, je relaterai ce que j'aurais vu, mais ne me demandez pas d'expliquer quoi que ce soit. J'aurais pu aller au pays des morts, mais je préfère aller au pays de ce qui ne vit pas, ce qui n'est pas la même chose. Bien sûr, une âme pure et complète n'éprouverait pas cette curiosité. Je pars tranquille. Dans la mallette, j'emporte une bonne provision de verre luisant.
Il ne naquit jamais, jamais. Mais il aurait pu éclore. Chaque seconde, il se renouvelle et s'approfondit. Chaque seconde, il ouvre de nouveaux sentiers distincts. Par ici, par là, mon corps multiplié traversant des villages, endormi dans la mer. Tout est ouvert. Il est des clés pour le mystère. Mais la lune et le soleil nous égarent et nous perdent, et sous les pieds de l'homme s'embrouillent les chemins. Ici je contemple tout ce que j'aurais pu être, Dieu ou bien mendiant, eau ou marguerite. Mes multiples sentiers légèrement teints font une grande rose tout autour de mon corps. Comme une carte de pays impossibles, le jardin du possible. Chaque seconde se renouvelle et s'approfondit. Il ne naquit jamais, jamais, mais il aurait pu éclore. Comme une carte de pays impossibles, le jardin du possible, chaque seconde se renouvelle et s'approfondit. Il ne naquit jamais, jamais, mais il aurait pu éclore. J'entrai dans la forêt des horloges. Frondaison de tic-tac, grappes de clochettes et, sous l'heure multiple, constellations de pendules. Les iris noirs des heures mortes, les iris noirs des heures enfantes. Tout est pareil. Et l'or de l'amour. Il n'y sonne qu'une heure. Une heure seulement, l'heure froide. Je m'assis dans une clairière du temps. C'était un bassin de silence, de blanc silence. Anneau formidable où les astres se heurtaient aux 12 flottants nombres noirs. Le temps a la couleur de la nuit, d'une nuit paisible. Au-dessus de lunes énormes, l'éternité s'est arrêtée à minuit, et le temps s'est endormi à jamais dans sa tour. Duperie de toutes les horloges! Désormais, le temps a des horizons. Je m'en reviens chercher mes ailes. Laissez-moi revenir. Pour mourir, je veux être aurore. Pour mourir, je veux être hier. Je m'en reviens chercher mes ailes. Laissez-moi retourner. Pour mourir, je veux être source. Pour mourir hors de la mer. Arbrisseau sec et vert, arbrisseau. Elle cueille des olives, la fillette au beau visage.
Le vent, vert galant des tours, la saisit par la taille. Passent 4 cavaliers sur des juments andalouses en costumes bleus et verts sous leurs longues capes sombres. La belle, viens à Cordoue. Mais elle ne les écoute. Passent 3 torerillos, minces de taille et pimpants. Leurs habits sont orangés, leur épée en vieil argent. La belle, viens à Séville. Mais elle ne les écoute. Et lorsque le soir violet pâlit dans le jour diffus, vint un garçon qui portait des roses et des myrtes de lune. La belle, viens à Grenade. Mais elle n'écoute pas. Elle cueille des olives, la fillette au beau visage, avec le bras gris du vent serré autour de sa taille. Arbrisseau sec et vert, arbrisseau. Le champ d'olivier s'ouvre et se referme comme un éventail. Sur l'olivette est un ciel noyé et une pluie sombre d'étoiles froides. Joncs et pénombres frissonnent au bord de la rivière. L'air gris se fronce. Les oliviers sont chargés de cris, une bande d'oiseaux captifs qui agitent leurs longues, longues queues dans l'obscurité. Il y a des gouttes de rosée aux ailes du rossignol, de claires gouttes de lune où s'irise l'illusion, et au marbre de la vasque, le baiser de son jet d'eau rêve d'humbles étoiles. Les fillettes des jardins me font des signes d'adieu lorsque je passe. Les cloches aussi me disent adieu et les arbres qui s'enlacent dans le crépuscule. Je vais en pleurant dans les rues, grotesque, sans solution, triste comme Cyrano et Don Quichotte, rédempteurs d'impossibles infinis, sur le rythme de l'horloge. Je vois se flétrir les lys au contact de ma parole que tache le jour sanglant. Lyrique avec mes chansons, j'ai un costume de clown poudré. Sous une araignée s'est caché le bel amour, et le soleil tarentule me couvre de ses pattes d'or. Je n'aurai pas mon bonheur, car je suis comme l'amour dont les flèches sont des larmes et le carquois est un cœur. Je donnerai tout aux autres et ma passion pleurerai, pareille à l'enfant perdu d'une fable inachevée. Lorsque je mourrai, enterrez-moi avec ma guitare sous le sable. Lorsque je mourrai entre la menthe et les orangers. Lorsque je mourrai, enterrez-moi, s'il vous plaît, dans une girouette. Lorsque je mourrai.